Gente, bon tardi, bon bini cerca nos den bo programa Dushi Dushi di tur merdia, 94.7 Mi Deporte, Bos di Boneiru, caminda cu bo por mira riba, bo por mira nos live y bo por scucha nos tambe riba YouTube, etcetera. Tur caminda bo por mira, mira nos kico nos ta haci. Un bon dia na tur nos hendenan di Special Olympics, manera semper ta hendenan cu mi stima masha. I e lidernan tambe esnan ku hasi aña awe un pabien, pabien na mi mes shonnan. Amo awe mi hasi aña mi tin bolo ki pa Boris, yama ku mi por duna tur hende i awe nochi mi ta selebr'é un tiki mas ku vuurwerk. Ora di kimamenti momo, ke men di a ta kompleto pa mi awe. E ku mi por tira vuurwerkshownan ta kla. Esei ta a pasa awe nochi diesdosor na stadion di Playa, manera bo sa mes sa. Eidenan nos ta basha vuurwerk, kima momo, tur eseinan. I tambe esnan ku tin kibrante salu. Beterschap esnan ku a kome kaba bon probecho, esnan no ta kome kòrda riba omiras, anto bon apetit i tambe nos tur nos hendenan, nos hendenan na Hulanda, nos hendenan na Aruba, Kòrsou, rònt mundu i tambe awe mi ta di fiesta, mi ta kontentu awe ke men di ya. Mi ta gradisí Dios ku lo duna mi un aña mas di bida i te ainda ya no tin nada partikular pa bo bisa tin problema, pero esei Dios laga e keda asina ei. Osea, nos ta ku Boris awe tras di kònòpi, bo mes sa, anto Boris un ko promé no kuminsá mi ke bo bo chèk pa mi ken ta hunga bala mañan ku ta Juventus. Mi ke sa Juventus tin ku hunga mañan. Anto Alipio, laga nos sa ku Juventus ta sera ta sera mañan anochi ku Dios ke, pasobra tin parse ku Juventus tambe ta un di ekiponan ku ta bayendo den un direkshon no masha dushi. Ya, e ta di lamentá shonnan, un ekipo grandi asina aki. Mi ta spera ku e no yega na sero, e wanta banda di e wanta banda di sinku seis na ei. Bo mesa, mi ta duna un punt no. Ariba Peru Vespo, ah sorry, Ariba Peru Vespo. Sí, ke men di Renny kontra mi no sa ken ta maneha Vespo. Renny ta ba. Renny, nos ta tur tur ku bo we. E, Ju, mi ta bisa bo kai sigur bo ta zundra mi. No ta nada, no ta nada. Ta djis pa Kòrda tur hende ku maña anochi ocho or den Stadion Antonio Trinidad nos kampionato ta kontinuá Arriba Peru Renny Winklaar kontra Vespo Kandelanan di Rincon. Anto ayer tabata dieseis, segun mi di februari, si awe diesshete ayer ta dieseis. Shonnan ayera La haña, e la haña. Homber hendenan di Atletico Madrid tabata masha masha kontentu mes. Hendenan di Real Madrid kontentu kontentu. Tur ei tabata kontentu. Awe mainta mes mi a topa un den un establemento na Boneiru. E di ku mi homber hopi bon pasobra e ta Atletico Madrid del arma. Deki un saludo. Mira aki. Ayera Girona a dal FC Barcelona ku skor di 2-1. Ken, hombre, e kos e a kai duru pa Barcelona. Buta ku awor aki, den su weganan sigui mañan, awor aki e standing ta asina ku Real Madrid ha ta ku 24 hunga 60 punto, ayera mi ta bisa esei tambe, anto Barcelona tin 24 hunga 58 punto. Ke men di anto Atletico Madrid ta baha bai kua di kuater luga, anto e ora ei Villarreal a logra yega e di tres luga ku 45 punto i Atletico tambe ku Madrid tambe ku 45 punto, solamente Villarreal su doel saldo ta mas mion, e ta plus, laat me check, plus 18 y di Atletico Madrid ta. Plus 17 ta p'esei e ta na di tres lugá i Atletico na di kuater lugá. Di mes sinku bo ta sigui ku Real Betis i tambe number seis bo ta haña Espanyol. Si tin kopanan europeo bo ta haña ku eseinan ta esnan ku ta sigui. Anto shonnan, awe Awe tambe tin knaller, manera nan ta bisa. Awe tin clash. Boso ta kòrda ken a dal Real Madrid lastu ei? Kaminda ku el a dal Real Madrid hinka su mes den e bintikwaternan. Esei ta awe ta bai tuma lugá. Champions League Hendenan di Real a bisa mi, diferente hende di Real Madrid a bisa mi, tende ki awe si nos e plama Benfica, Feliciano fe otro. Mi Feliciano di, mira ki, nos a dal nan bia pasa, awe nos a suta nan. Ke men di dal, suta, despues pa bai Madrid, bai golpia nan, saka nan for di Champions League. Ayayayayay, Corda Feliciano tin tin rason no, e mi sa ainda cu mi ta dunemo pero mi ta kere awe Real Madrid ta bin a la goma pasobra e lo no ke perde dos bia sigui contra e mes un ekipo cu ta Benfica shonan. Amo awe tin un dos tres cuater wega camin cu Galatasaray ta enfrenta Juventus y tambe Monaco ta enfrenta Paris Saint-Germain den Champions League. Anto despues bo tin Borussia Dortmund ta cu cu Atalanta. Dus manera mi a bisa Benfica awe ta dal Real Madrid. Mi sa cu ta golpia, bia pasa la dal awe ta suta. Feliciano ta bisa mi no. Hombre, masha great me. Anto mañan cu Dios ke tambe tin e weganan. Esaki ta e weganan di Champions League shonan cu nan ta hunga pa cera e otro ochonan pa bay forma e grupo di dieseis caminda cu tin ocho ta warda caba. Anto eyden Barcelona ta no, Liverpool nan basta ta eyden nan. Anto mañan anochi tambe tin wega dia diesocho caminda cu Qarabag ta bai enfrenta Newcastle United, anto bo tin Club Brugge tambe drenta di chiripa ta enfrenta Atletico Madrid de ki bo ta na beurt awe nochi. Djenan bo tin Bodø Glimt ta enfrenta Inter di no Inter Inter anto bo tin Olympiakos ta enfrenta Bayer Leverkusen. Kussen. Mi ta, mi ta mira, mi ta bai purba duna un pronostica awe djis pa, pa bisa, ya, mi sa cuantu wega mi lo duna gana bon, paso cu mi yena un, un toto, anto mi lo, mi sa haci cos e hopi na Hulanda, ta un sistema di to, toto cu bo ta yena team na cas ta gana. Empate ku tim pafó di kas ta gana. Mi ta kuinsa bisa promé wega ku nos a bira awe ku ta Galatasaray kontra Juventus mi ta duna Juventus gana. Fo'i kas. AS Monaco Paris riba papel Paris ta gana pero Monaco ta drai bon. Borussia Atalanta mi ta kere Borussia pasobra e e alemannan ei ta tremendo. Bo tin Benfica Real Madrid, mi ta duna Benfica e edge awe. Ayayay, djis pa malu. Anto nos tin tambe e weganan pa mañan. Mi ta kere Newcastle United lo gana Qarabag. Djeinan bo tin Club Brugge, Atletico Madrid. Franco bisa, Atletico Madrid dret mi ta duna e edge, ma pero Club Brugge a bin ta hunga bon bala laatste dianan aki. Anto bo tin Bodø Glimt kontra Inter, Inter lo gana di Bodø Glimt. Djeinan nos tin Olympiakos kontra Bayer Leverkusen, e wega ei e chèns pa e sali empate òf Leverkusen ta gan'é. Dus einan bo ta mira ya kaba tin un ventaha, esun ei tin un ventaha, anto nos ta bai sigui wak e ora ei kon e kos ta desaroyá awe. Ya, ami ami ke, ami ke pa un regalo, un regalo mi ke, esei ta pa Benfica dal Real Madrid. Djis duna mi regalo ei. Benfica, tur tur ku Feliciano rumannan. Hombre. Ken? Esei ta hopi great. Verder mi kier a djis pasobra mi tin un invitado, e la kaba yega. Prome ku ne yega mi kier a djis bisa algu di lo siguiente. Bo mesa mi gusta ta den historia di futbòl òf di tur deporte mes, anto awor aki mi tin un un di laga bisa diesnuebe binti kuater e amerikano John Weissmuller Weissmuller el a gana e el a kibra e wereldrekòrt den den landamentu den natashon den shen yarda anto vrije slag esei el a kibra e rèkòrt den diesnuebe binti kuater ata un otro ki ku mi ta bisa mi gusta pasa diesnuebe 98 tabata tin e promé Den e turno e tabata tin e promé biaha ku hende muhénan a hunga ijshockey riba un Olympisch Winterspelen. Pasobra un mesa tin Olympische Spelen, esei ta gewoon den zomer hopi bia, anto den winter tambe tin esun di winter ku ta schaatsen, tur kos ku ta riba ijs etcetera. Anto esei bo ta haña na diesnuebe 98 E amerikanonan, Amerikaanse vrouwenteam ijshockey, nan a gana e prome Olympische Spelen ku hende muhén a hunga hockey i nan a gana esei. Ke men di nan tin esei den historia. Ora bo buska den historia di lokual nan riba un dia manera nan nase, bo mes sa, diesshete di febrüari, anto esei tabata e un di nan. Tambe tabata tin den e wak ta hopi kos tin, pero mi ta saka esunnan ku bo sa ka ka deskatá mas tantu. Aki nana nos ta mira ku de Sovjet Unie ijs hockeyploeg a gana oro riba Olympische Winterspelen na Grenoble. Dus esei tambe ta unu ku nan ta skibi hopi di dje. Shownan, awel nos tin 21 minuut pasá. Nos invitado t'ei, nos ta kombersá kuné. Bo mester sa ta hende hopi eksperensia den vooral den futbòl. I e ta bèl tur ora na nos radio duna su komentario, duna su pensamentu, kritiká positivo, duna idea, etcetera. Anto prome ke esei ki ora no parti bolo Boris? Mi tin bolo pa Boris, pa mi ku Boris Fenchi pa kome bolo. Tur hende ku bin, mi tin bolo pa bo aki despues tur hende por mira nan ora despues aki nos ta mati pida bolo. Salu si mi tin paso na kas mi tin esei. Anyhow. Sí, a mi me hasi ai Fenchi. Danki, danki, danki. Sí, danki, danki papa. Diesshete di februari mi tin e honor di presenta e programa awe. Ta sinti hopi bon, tin hopi ko great ta pasa awe nochi ta tira vuurwerk. Por eso ora mi hasi koi ta un ta exciting, ta un kos masha masha bo sa great pa mi. Gusta mi gusta e ko. Dus Plus no ta kima momo we. Ke men di awe ta ta fiesta fiesta. Sí, sí, y va a ser un bon fecha, se seramente di carnaval kima me momo. Sí, ta p'esei ta p'esei mi a bisa normal mi ta tin pensa fe aña pasa ku mi ta tira ku mi ta buta un show y vuurwerk ma ora aki ku ya el a kai net net e fecha aki anto e ora di mes mi ta cooperá hunto ku carnaval bo komprende. Ku ki moment di momo no ta hasi un koruim nechi nechi. Ma komo ne? Dus awe nochi Jesus so na stadion rei mane no dal e momo na kandela un par di minuut despues vuurwerk a bai alu shelu ta bira blanku mane e propaganda a bisa. Si nos tin huntu ku nos Fenchi Fenchi ta konosi pa hopi hende Na Boneiru ki mi ta kere tur e konosé bo Fenchi den mundu di futbòl. Mi kere mayoria pero e gainan di awendia nan no konosé e mayoria di hungadónan di futbòlnan di di antes di pasado di mi. Mi ta sali hasi e pregunta por ta e fèrfelu abo plus Wilbert tabata hunga bala. Si. Ken tabata mihó abo Wilbert òf òf papi? Den boso tres Bon, rumannan. Kada un riba nan posishon. Sí, no? Bo mende? So Wilber sa hunga delantero, ami sa hunga defensa. Kada un riba nan posishon. Anto papi tambe defensa, to? Sí, papi tambe sa hunga defensa. Sentral. Sa hunga, sí. Sa hunga defensa sentral, sí. Awor un pregunta tambe. Bosnan, abo anto, bai yega hunga pa otro team ku no ta Real na Boneiru? Rey, Me lanta na Rincon, me hunga bala na skol i frater, djai na no bai Real Junior, djai na no bai Real Grandi, me stop i hunga, me train Real dos pa tres añ, tena e kurason ta bati Real. Real, Real. Nunka mi no hunga bala den yun team, pasobra e kos ei ta amor pa bo ekipo, amor pa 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 bo pa bo luga. Meskos ku bo hunga den selekshon bo ta hunga ku amor pa bo pais, no? Sí, sí, Wel, sí. ami ta asina mi lanta i tena ta real mi ta. Hopi biaha hendenan no ta kere, pero awor ki hopi biaha mi ta bisa, no, Real a bira shete biaha kampion, trae otro. Trae otro, sí, Pero sigui. e futbòl ku tin awendia, tempo no ta hunga futbòl, e ta mas E ta riba un nivel mas haltu. Sí, no? Pero e futbòl ku tin awendia mi bisa nan, ami ta Real mi ta. Mi bisa nan, Real ta malu, Real ta bira kampion pasobra e timnan ku bo konosé mas malu ku ne. Ok, Esei ok. bira kampion. Ok, ok, Bo komprendé? ok. Pero e nivel di futbòl a baha hopi kompará tempu ku nos a hunga futbòl. Mi, awe bo ta bin ku un punto, bo ta bisa e nivel a baha. Ami, mi ta mir'é den otro un ángulo. Mi ta bisa, e tempu naya, tempu ku bosnan ta hunga bala, individualismo i amigu huntu, boso ta huntu semper, e tabata duna otro un efèkt ku awor aki. Awor aki nan ta mira mas un kohunto. Hunga bala den kohunto, mas tantu ku hunga ku bai bira individual. Anto bosnan tabata individual muchu mas miyon, ami ta kere. Awor aki nos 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 sistema, vooral e sistema hulandes, e ta kita e individualismo ei hopi for di hende. Bo no ta kere den esei ora bo kompara, laga no bisa, e team europeonan ku e team nan di Latino America aki? Wèl esei bo tin rason pasobra tempu nos a hunga bala nos a basa nos sistema di futbòl muchu mas riba latino, mas bien Brazil pasobra e tempu nan ta Brazil, Brazil, tur hende Brazil. Nos a basa nos futbòl muchu mas riba Brazil anto manera bo ta bisa sa tin hopi hungadó ku individual Nan tabata hopi bon. Super bon. Pero colectivo tambe nos a hunga, nos a hunga bon. Bo comprende? Awoki nos a haña, mi ta kere nos a a haña instruccionnan di entrenadornan a bin for di Hulanda, di KNVB. Sí, sí, sí. Anto bo a haña ku nos a hunga mas colectivo manera Hulandesnan ta hunga. Bo comprende? Mi ta kere esai ta otro, esai ta e diferencia. Di tempu ku nos ta hunga ku awor aki. Bo komprende? I kiko a pasa? Tempu ku nos ta hunga, bo ta haña tabata tin hungadornan, kada ekipo tabatin hungador ku ta karga e tim. Awor ki bo no ta mir'é den yun di e timnan. Korekto. Wak, manera, ami Real mi ta, mi bisa bo, manera den Real tin un Ayrton. Ayrton por ta un bon hungadó, pero e no ta karga e tim. Bo komprende? Tempu ku nos ta hunga bo ta haña ku ta tin Ruby. Rui ta karga e tim. Bo ta haña den Vitesse na ta tin Shaki. Shaki ta karga e tim. Shaki bo ta tende? Shaki Bernabela. Bo ta haña den Juventus tempu di Joy ku Russelijn. Nan hungadónan ku ta karga e tim. Ke men di e tim ta depende di nan pa pa bo por tin progreso, bo por tin resultado. Pero awor aki bo no ta mira den yun de timnan ei ku tin hungadó ku ta karga e tim. Bo komprende? Estrella e ta tin hende ku ta karga e tim? No, Estrella ta tin bon hungadó. Estrella ta tin bon hungadó e temnan ei ta haña defuntu Ciso Anthony, ta tin Boy Milan. Nan ta tin bon hungadó. Estrella ta un tim duru, tim di bario. Semper tim di bario nan ta timnan duru ei. Awor ke nos a bira ku nos a desi ba den bario ki ba bai hunga e nan, nada kontra, pero bo ta haña ora bo ta hunga pa bario. Bo ta hunga ku mas amor. Bo mane paso ta bo bario. E hungadónan ka hunga kuné ta di bo bario. Boso mane bo bisa tur ora boso huntu. Si boso bebe un serbes boso bebe huntu. Si boso kome un patia boso kome huntu. Esei tabata tempu ku nos ta hunga bala ta tin hopi union entre e hungadónan i ta manera bisa bo ta timnan di bario. Si bo mira ATC meno ATC tambe ta timnan di bario. Ta tin ta mucha na e bario ta ni hasi un aña, otro hendenan ke men di otro bario ta bai hunga den ATC. Anto ATC ta un tim duru. Vespo tim di bario. Bon, berdad? Ibc Rose ta bon, e ta ko e sa krekeche riba e pia lenks ei ma pero bo sa kon e ta e ta e ta tin un bon lenks si. Si no? Bo mane i bo a haña ku e tempunan ei tur e timnan ei e hungadónan ta di bario nan ta hunga ku amor pa e tim. Anto e nivel di futbòl ta haltu tambe. Si si Bo mane si ta si. tin kompe bo ta kompetí. Pero awor aki mi a mira ku tin nos tin dies tim. Pero bo ta haña tin kuater pa sinku tim mediokre, tin sinku tim pa seis ke men riba un nivel mas altu, anto bo mes a ripará na e skornan, na e resultadonan, bo mes a mira. Anto mi ta kere FFB mester kuminsá analisá e kosnan aki pa nan por, pasobra mira kuantu problema tin awoki den futbòl, tin dos pa tres aña ku tin yen problema den futbòl ku ku inschrijving, ku ku sedula, ku tur e kosnan. Mi ta kere FFB mester kuminsá pa e futbòl drecha, no mester bai, sèma na bisa bo bai ku dos divishon. E sinku, seis timnan ku bo tin ka riba un nivel mas haltu ei, bo ta hinka nan den e promé divishon. Laga nan hunga kontra otro. Anto kiko a pasa? Awoki sèma nos a hunga, hunga un buelta, bai riba kaya seis, bai kaya kuater. Tempu ku nos ta hunga ta. E tim ku ta hunga dos buelta pa tres buelta, e tim ku sali ku mas tantu punto tabata gampion, ku esun ku sali menos ta subgampion. Koi koi aña kuantu bo a papia Fenchi? E kosnan ke fe aña, bon fe e kosnan ke kambia na aña setenta, 71 ei, nan a kambia ku nan a bin ku play-off, pasobra e tempu ei Boneiru a kuminsá ta partisipá den Kopa Antiyano, anto nan a bin ku play-off pa Crea mas fondo den e weganan e playoff pa por cubri gastonan di e teamnan ke men ke bai Kòrsou ke son bin aki nan no Nos a bai Aruba tambe. Si, nos a pasobra e tempo ei nos a wak Copa Andiano kontra dos team di Aruba, dos team di Kòrsou, uno di Boneiru. Uno so? Uno di Boneiru, ke men e temponan ku ami a hunga ta Real, nos a bai dos tres bia Copa Andiano, nos mester a wak kontra dos team di Kòrsou, kontra dos team di Aruba, anto dos buelta no. Ke men di dos biaha bo kada kontra kada un di e teamnan ei. Bo komprende? Anto einan a bin e playoff, pero awor ki mira ku no tin e Copa Andiana mas i ku Federashon di Futbòl ta hañando fondonan for di instanshanan deportivo ke men di djafó, mi ta kere no mester kuminsá na kita e koi playoff ei, laga nos bai dos rònt. Te tres round, depende e tempu, bo por tin un campeonato full, anto e team cu tin mas tanto punto a sali campeon. Maar bo mester mantene 10, 10 ekipo of 11 ekipo of bo tin cu bahe na mas tiki ekipo? Wak, bo tin, bo tin 10 ekipo, ma pero ta manera mi bisa bo tin sinku pa seis cu ta, cu ta riba un nivel. E otronan bo mes a mira cu men di cu e score na bay ora nan a con e teamnan, bo tin cu gana den otro categoria. Den ora bo a hunga promotie y degradatie. Ya. Ya, korekto. Bo mane esun ku sali ultimo kinan den su ariba a bai abou esun ku sali prome bin ariba. Anto ba drai un kampeonato ki son abou e tambe bo ta kibra ekiponan. Ba drai un kampeonato ku nan abou e tambe nan hunga sea djasabra of nan hunga prome ku e weganan ku tin ke konai. E ora bo tin mas tempu Ku bo kaminata kuinsa na tempu e kaba na tempu. Pasobra bo tin ménos ekipo a drai e riba nan, anto bo por hunga mas tantu wega tambe. Pasobra en bes di hunga play-off, e ekipo a haña mas chèns di hunga mas tantu wega. Pasobra si bo hunga dos buèlta, ku ta ku bo tin seis ekipo, ke mende bo tin hunga dies wega. Si bo bai tres buèlta, sin tempu bo bai tres buèlta, mande pasobra nos mester yega hunga tres rònda di kampionato pa bo saka kampion. Mi ta kere tur e kos nan e posibel. Pero no mester mira e tempu i e kosnan mi kere bo ta hisa e nivel di futbòl tambe, pasobra tur e ekiponan nan ke keda den zona ariba. Nan tin hisa nan nivel pa nan kohe punto pa nan keda den zona ariba. No awor ki ba den bo tin kaya seis, ba haña e kohe yei mak mei, ba haña Vespo tin 42 punto, ba haña un tim a klasifiká por ta den e seis nan ku dieseis, diesocho punto, anto e bin anto. E struggle, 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 e bin kita abo ke men na prome lugar, ke men ni jai na na. Bo comprende? Anto e kon na no mester mira e factornan pa promove e futbol pa no hisa e nivel dame. Nos tin oyente den aire. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi, aki ta ku Rudy Cecilia. Hey Rudy! Pa mi bin bek bo sa papia mi ta bini bastante papia over di playoff. Playoff a kuminsá na aña shete seis, te meen di promé ku na shete shete tres, shete kuater, shete sinku tabata gewoon esun ku sali na kabes tabata kampion. Te meen di ta shete seis playoff a kuminsá. Kende di e dos nan mas ariba nan a hunga un playoff di dos di dos wega, te meen di di dos wega pero. Promé ku shete seis tur tabata gewoon esun ku sali promé mas ariba ta ta kampion. Ok. Asina ta ta. So, danki, danki p'e informashon. Danki. Ah, wel bon. Sí, bon. Sí, pero e e promé aña ku Bonaire bai Copa Antiano segun mi ta aña 71 si mi no ta kibuká. 71. 71. E promé aña ku Bonaire a bai Copa Antiano, a partisipá den Copa Antiano. Esei mi ta hasi un pregunta. Ken tabata e prome ekipo ku bo ta kòrda anto ka bai Kopa Antiyano? Real Rincon. Real, ok. Real Rincon ta e prome ekipo ku a sali subkampion di Antillas tambe ku a bai hunga Concacaf, nos a bai hunga na Suriname tempe ta aña she, si mi ta kòrda bon she Rudy Porteña, shete tres òf shete kuater nos a bai hunga na Kontra ken Suriname. boso a. Nos a hunga kontra Transvaal. No, ma mi ke men di den Kopa Antiyano ken boso a sali subkampion riba dje? Den Kopa Antiyano nos a hunga e tempe kontra di Kòrsou, Veendam. Ku Young Colombia di Aruba tabata Ska ku Estrella. Estrella. Si. Aha. Nos tin oyente den aire. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Fermin, ta ke ta ta kua ta i e ta Fermin no? Si. Si, el único. Ah, el único, korekto. Mi ta ya, mi ta kòrda bo paso mi a hunga futbòl kontra bo tambe. Mi ta kòrda e tempu ei mi tabata hungando linksback. Anto bo sa dikon mi a e nòmber di Koen Moulijn? Laga mi splika bo. Paso ora ku mi tabata pasa bo no, kòrda bon linksback, mi ta bula bo bai laga bo, anto bai bai krusa tambe. Si acaso cu bo ke sa a cu bo a lubida, bo por punta manera Shaki Bernabela. Bo a comprende? Awor asina e ta cu esai mi ta bisa bo. Anto un cos cu mi ke bisa bo tambe no, mi no ta di acuerdo cu bo cu laga mi bisa bo ta pone manera Rubio Valentin, Korekto, bon futbal, bon futbolista, Arton Cicilia ta ta mucha ku mi a papia a pala drenta kampeonato pa bay hunga den exterior. Pero ami tempo ku mi a lanta ATC tur mucha pa mi tabata mesun kos. Mi no ta distigui ningun den muchanan. Bo comprende? Sí, sí. Awel te sa mi ke pa mi trece esaki dilanti pa bo. Pasobra bo a bisa mi cortico. Masha danki. Danki, danki Ivi, danki, danki. Sí Ivi, bon, danki pa pa Ivi su palabranan. Pero Ivi sa semper Ivi sa Ivi tabata bon hungadó. Tera Kòrá ta ATC ta tin bon hungadó. Pero semper Ivi ta den un kousa pèrdí kontra di mi sí. E ta scucha bo. Sí. Sí, sí. Maar ja, ke men di, bo sa ki mi ta tende ATC ta tin bon ato, ken ta tin, pero nunca ATC sali campeon. No, ATC sali campeon nunca sí. Pero nos a tin, e temponan nos a traha seleccion, nos a tin hopi hungador den seleccion. Nos a tin mane, Gersa Bubu Ubaldo me, tambe yega hunga den seleccion. Edwin Kadó, Erwin Kadó, bon hungadó. Nan sa tin Chayo Clarenda, bon hungadó, difunto Chayo Clarenda, bon hungadó. Nan sa tin Zuri, Zuri. No, ATC sa tin bon hungadó, hopi bon hungadó. Ya, Bario atrobe, no? Sí, Bario. Bario, Bario tin ku Bario. Fenchi, e punto aki ta un punto ku semper ta tin diskushon over dje. Kompará, bo ta ba kompará hungadónan ku awor aki i tun e rèflinan. Kon e rèflinan tabata ta i kon e rèflinan ta awor. Bo ta haña tin kambio òf mentalidat di hungadó a kambia buta pa sparse manera e rèfinan manera nan a bisa oki ta malu. Pasobra e tempu ei bon a bala ta rèfinan ta miyon. Wak Rey, nos a biba den un isla chikitu. Kada hende, bo por ta rèfnan pero bo tin simpatia ku sierto sierto tim. Pasobra den un den un isla chikitu no ta. Kada hende tin nan simpatia. Pero ta tin rèfnan ku ta bon pero semper Nos sa tin problema cu refri, pero e hungadornan no tabata manera awor aki agresif. Agresif, ok, ok. Awor bon, nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, mi ta sa, aki ta cu Valeska, no ta nada di deporte, solamente mi kier a duna mi casa masha masha pabien djawe riba su fecha natal, hopi brasa y sunchi. Anto cuminamento di tur famia. Pasa un dushi dia. Ok, bon, danki, danki. Poco poco ke friu. Mi casa awe ta, awo, pabien awo tambe mi casa. No tur dos aña awe. Esey ta great. Ma como ne e ta pa via di Famia etcetera e ta na Hulanda awor aki den friu. Danki danki Vas. Cuinda tur hende ei pa mi. Mi sa cu nos ta nan ta scucha nan ta mira nos tambe. Bon Fabien Fabien Valeska pa bo tambe di bo cumpleaños y Rey di di parti Rey tambe. Ok si bin bek Fenchi. Dus e temponan ei semper ta tin e problema cu refri pero door di simpatia. Anto, pero bosnan ta mas sakseno, bos ta mas disipliná, bo por bisa. Si, bo tin ku, bo tin ku dominá bo emoshonnan. I e tempunan ei bo ta haña por al real, anto e otro timnan ei tambe mi kere, ta tin lidernan ke mende ku tabata guia, ku tabata guia, anto ku tabata baha e emoshonnan. Pasobra ku kiko ku pasa, lokual ku refri bisa rei, abo no por draai e bek. Bo no por draai e bek. Wèl, no heringa, no hasi kos. Sa tin violensia si den futbòl. Mi ta kòrda mi mes tempu ku mi tabata train Real, Spirito, Alisson Spirito ta para den gol, ta tin un frakshon, Boy Wanga ta refri. Ai na na mi bin poko frikshon ku ta tin tirament drop kick ku tur e kosnan. Kickboxing. Si, pero e tempunan ei tabata mas streng pasobra ku o hungadónan ku agredí refri no, bo daña bo te lijn di wes. Pasobra e refri ta hasi denunsia na na outoridat, bo ta ta un delito e ta. Si no? Awor ki mi sa kon e ta pasobra mi mira hopi bia hungadónan agredí refri ku kon ei òf nan ke bringa ke kon ei. Pero bo ta haña sakshon parti di e tim i bo ta haña sakshon parti di federashon tambe no. Bo komprende? Anto mi ta kere, mi ta kere den pa dirigentenan nan mester nan mester por dominá nan emoshon, nan mester por trankilisá nan hungadónan di nan ekipo i mester tin toleransia. Bo komprende? Mester tin toleransia. Pasobra ku bo no tin e kosnan ei ruman, Lubidá. lubidá. Bo sa no ba touch un punto nan mi ta bay haci e pregunta of bisa bo cu bo sa cu mi ta para cante liña mi ta wak e agresividad ta cuminsa na banki seca lidernan mi ta bisa entrenador lidernan pasobra si no ba na banki bo ta un lider bo ta comprende anto ey e emocion ta mucho mas halto Ku ne un adona mes. Anto, ora ku komo lider bo tin un emoshon asina haltu, un agresividat asina haltu, kon bo por bai laga no bisa sanshoná e un adó òf bis'é tende ki bo mester hasi koi bo mester. E un adó a drai bisa ata bo tambe ta kiko? Manera ami ora mi ta na banki mi ta keda hopi trankil, rancho aso mi ta e koi ta dominio e ta, bo tin traine. Anto nan ta bisa bo ta manera ku kens. Hopi hende a bisa mi hunga doko, bo ta manera ku kens. Awor ami ta bisa, bèrdat bo a bisa bèrdat, ta kens mi ta o ta idiota mi ta? Bo ta komprendé? Sorry ku mi a usa e palabranan ei na radio, pero nunka yu rèfli di nada bisa mi. Yunka yu rèfli ta. Mi ta bisa e hungadónan, Boso un a bala laga refri pa ami, paso ami por handle kuné. Paso mi meta refri, mi sa ku hende bin hopi agresief, bo bo tambe bo keda trankil of bo mester dominá bo asina tantu pa bai. Pero ke men di abo no ta ripará esei awor aki? Rey, ta bisa mi ta bisa, hopi bia mi ta bisa no, ora ku ora ku bo ta dirigente no, òf ku bo ta outori ku bo tin outoridat, abo mester ta e ehèmpel pa tur e pa e organisashon, pa bo miembronan. Pasobra ku si abo no por ta un ehèmpel, kon bo por hasi dirigí bo miembronan, trankilisá nan ku e kosnan ei? Abo mester ta e ehèmpel. Pasobra si mi ta un entrenador, Ku nos a kuminsá train seis or. Mi no por yega vèlt, mi ta e shete, anto mi ke p'e dos i yega seis or. Pasobra e bisa mi ku abo mes a yega lat. Bo no ta e ehèmpel. I den mi un kos ku bo a bisa di e e e e gewèldnan na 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 bank i ke kosnan ei, abo komo dirigente mester e ehèmpel p'e hungadó. Abo mester evitá ku e kosnan ei a pasa den deporte, den tur ramo di deporte no, den tur ramo di deporte. Abo mester evitá ku e kosnan ei pasa. Pasobra mi tambe ta entrenador, mi tambe ta mak meke e kosnan ei, pero mi tampoko no ta di akuerdo, pero mi por hets mi hungadónan òp pa no bai hasi violensia si. Mi tin ku evitá nan pa hasi problema. Bo komprendé? Awèl. Ami a yami ku problema ku ekipo Problema cu mi me ekipo, pasobra nan ta bisa mi ta mi no ta defende nan homennan. No, ami por defende bo cu bo haci con robes. Ma como ne ami ta bisa nan tende ki cuanto gol bo a hinca. Prome como e punta cuanto gol bo a hinca. Cuanto chens bo a heba hinca gol. Anto bo no ta hacié anto bo ta culpa e refri. Pero ya, ok, atrobe mi ta riba otro nivel atrobe. Pero, ey, Fenchi, ora yega. Danki pa a bin comparti bo mesa cu nos tur cos y no bay laga mi caba haci propaganda pa bo come pida bolo. Bon shownan danki Fenchi y te mañan cu Dios su poder cu nos colega Renny Winklaar. Ay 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 shownan ora di come 12 46 Esnan ka kome kaba ya, un tin modo di hasi. Esnan ku tin ku kome ainda, no un kaminda tin pa bai na Boneiru n'e momento ki ta na Omiras, shonnan, na Omiras. Awe bo kòki presimpal, ai, el a, e ta presentá pa bo rabu di baka stobá, shonnan. Esta dushi ribs a la. A la parrilla tambe tin chicken a la parrilla, oh, ta tur cos ta a la parrilla awe. Bo tin tambe papaya stobá, esta bon. Cuminda tin core bay Rincon be mi lo dal un papaya seco o mira somo. Mira aki, tur esakinan bo ta haña nan sea cu aros blanco, batata fresco asá, batata fresco halá o machiká, sea Ku su ko berde ya. Bo mes sa e ko ku ta duna e spirnan forsa. E spinasi, shonnan. E spinasi, esta dushi! Bo tin tambe berdura herebé òf salada berde. Tambe tin galiña, pork chop, lomito asá. Pa bo por skohe for di nan. Bo mes sa ku batata asá, etcetera, ku aros, sous krioyo, tur eseinan. Anto tambe bo tin nan ta nan ta bo por yama Omir sa number telefon shete ochenta binti ocho ochenta tambe nan tin e sistema di transporte delivery aynan bo ta mira kon nan ta sòru pa bo kuminda yega te kaminda ku bo ta te ora bo por bèl EAA Transport na number telefon Plus sinku dos biaha nuebe shete nuebe seis binti ocho binti seis anto nan ta ofrece bo bo e cuminda te caminda cu bo ta anto corda bo tin cu paga nan e fee ey pasobra nada no ta bay por nada awendia shonan bo tin cu paga nan e transport ayayayayay na unda bo ta cumpra webu webi ken bo ta cumpra den tur establemento na Boneiru, Esei ta webunan di Punta Blanku Chicken Farm. Wing, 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 wing webu di Punta Blanku Chicken Farm. Kòrda ku Wing ta ofresé bo tres galiña pa solamente dies dòler shonnan. E dianan aki Wing a bende masha hopi galiña me pa koe karnaval aki. Mira aki, ta unda ku bo ta. Ku bo pasa bo ta tende wi, we, we, webu di win, webu di win, webu di win, win su webunan ta dushi muchi skolnan a laga sa esei. Anto win bo ta lokalis'é na number telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Ayayayayay Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy. Ta ofresé bo 24 ora pa dia di shetor te den ora di den ora di mainta te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Servisio pa chupa berpùt. E e, fásil, berpùt ta yena, nan ta pasa chup'é pa bo. Tambe laba bakinan grandi. Tambe nan tin nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan, yama nan na numero telefon 786 25 55 of 785 37 03. Tambe bo por yama nan na numero telefon 7 100 64 7 9. Esei ta Flamingo Heavy Equipment. Anto tambe ku bo ke mira shelu bira kla, awe nochi shelu ta bira kla un ratu, 10:00 djanochi, despues di kimamento di momo. Si bo ke mira shelu bira kla pa bo mes, bo tin un evento, bo hasi 50 aña kasá, bo a kasa, bo hasi tin kinseñera, bo hasi 25 aña, bo tin evenemento grandi. Kiko ku bo ke, bo ku bo ke mira shelu bira kla, esei ta Rey Fireworks ta sòru p'e. Rey Fireworks Fireworks ta sòru pa tur show aki na Boneiru i kòrda ku bo tin ku yam'ele na number di telefòn 785 9360 òf 795 0370 anto e ta traha tur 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 shete siman prome ta traha tur vergunning ku ku tin mester tur kos a bai legal shonan hisa nos ta hisa buta hasi shelu bira blou ros pus kua ku bo ke anto tin un koló nobo na kaminda e koló nobo ei tambe mi ta kla pa trae pa bo. E koló kaminda ku ne gobièrnu ku tin bai sinta aki, e ora e forma, nos ta mira no ta brua e kolónan, e koló ku ne bira, Rey Fireworks tini e pa bo. I nos ta keda te aki te mañan ku Dios su poder ku nos kolega Renny Winklaar. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta pastechi, krokèt, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6. ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha snel rond Boneiru. I ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pòwis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete 17 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier kome dushi, bo kier kome sabroso, mira aki. Bo a kansa di kome pan den oranan di atardi, bo kier kome un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta rekomendá bo pa serka nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes, e ta kushiná tur loke bo ta deseá. Bo por pasa libremente serka Mike, e ta bende bo nèt den oranan di atardi. Na Kaya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te 11 or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. di outo personal i hipotek mas faborabel. Esta un alegria grandi online of den branch. Nos ta MCB, nos ta hunto ku bo. Trahando henter aña pa bo ku amor kontribuyendo na mihó Boneiru. Tur kos ku stima bon sigurá. Grow bo negoshi ku MCB Business Banking. Terminal di pago sofistiká. Di pariba te pabou, 12 ATM pa brinda bo rònt Boneiru. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars nos tin diesshete di febrüari. Den nos edicion djawe nos tin di bishita un persona di Acceso compaña pa directora no? Directora di Fundacion Tienda di Consumidor cu nan hunto ta bay splica nos di un proyecto cu nan ta bay lansa na bienestar di e consumidor en general aki na nos isla. Bon tardi, bon bini cerca nos tanto señora Giovanna Frans como ay esta bueno va. Suitberta Romero. Suitberta Romero. Bon bini cerca nos. Danki. Tur cos ta bon? Si, si. Ah, mi ta mira bosan ta hari. Nos mes ta contento to. Bosan enfoke ta ban duna sigui sigui Konsientisá i hasi i empoderá e konsumidó na Boneiru ku tin ku enfrentá bida di tur dia den tur aspekto. Ora e tin ku bai hür kas, e tin ku bai kumpra kos, e tin ku, eno, tur kos. I bo sa ein ku un proyekto den otro. Sí, e proyekto no bin zomaar. Komo tiene pa konsumidó nos a sondia e rapòrt di Today. Oh, di Glenn Today, si. Si, e ta tin kuater punto i un di e puntonan ta bisa krea konsientisashon bo e pueblo over di pobresa pa prevení pobresa tambe, no solamente kombatí pero prevení. I manehá. I manehá tambe, ya. Pasobra una bes ke tei, e tei. Si, juist. Anto a basis di e proyecto nos a check tambe e rapport di Nibud. Nos a mira tur ins en outs enton nos a traha un proyecto. To banda dje tambe un parti cu ta sostene e proyecto completo aki ta e parti di e consumenten app. Esey tambe nos tabata bezig ta desaroyando pasobra nos ta usa e app awor aki pa registra prijs pero e mester bay haci mas di modo cu pueblo por use entre otro pa traha su su lista di haci compras. Hasi pregunta na dje enzovoorts. Dus nos a pidi ori projectgeld pa e dos kosnan i nos haña praktikamente tur lokual ta mester pa kuminsá e proyekto. Anto tiene konsumidó ta kere den koperashon. Nos ta kere den traha nos so, pero nos ta kere den traha ku e ekspertise ku tin si ku e otro organisashonnan tambe. Anto asina nos a traha un proyekto, nos a Involucra tur conocimento cu tin caba riba mercado Boneriano. Nos no ta bay venta het wiel uit, pero nos ta bay pone wiel na e boy un garoshi pa e garoshi por core. Na drechi. Juist, cu tur hende. Anto. Hopi bunita, hopi bunita si. Asina nos a acerca acceso, por bisa nos ta ey, nos ta haciendo algo caba, despues nos a acerca MCB Bank, cu un de banconan cu ta comunica mas na papiamento tambe cu su clientenan. Nos a nan a nos a papia di e e e e plan anto nan a bira hopi entusiasta. Dumei nos di welcome. De einan nos a bisa nos mes ta verzorg dos otro punto mas, anto nos a bai tambe serka KVK, paso di akseso nos a haña konosementu ku ora nan a duna, pasobra ta prome bia nan ta duna e training, nan dun'e basta tempu kaba, anto ku nan ta bisa ku ta tin remarkenan di hende ku a partisipá ku ya bosnan ke pa nos Presupuestá, pero tur tiki sèn nos tin, e koe un ta yega ni pa paga e kolan ku tin. Dus e ta dun frustrashon bo hendenan ka dun mei ku nos mester siña tambe kon amplia lokual nos tin. Entonces nos yega ku e idea ku KVK tambe drenta ora bo bai kuminsá un kompania, bo mes negoshi, kon usa bo talentonan, kon skrijf in, di kon bo tin paga belasting, kiko tur tin. Anto djeinan nos a bisa, ya, tin ora hendenan ta hena den problema ku bo por premirá finansieramente e situashonnan, malesa, pèrdida di trabou, enzovoorts. Anto Sociale Zaken tambe ta un di e puntonan, nos a bisa last point den e kadena ku hende mester sa ki derecho bo tin pa pidi sosten finansiero i kon hasié i kiko bo no mester hasi pa bo inga bo mes den mas debe, por ehèmpel dor di Traha y bo tin un onderstand. No comprende. Ok. Suberta bo a tende e papia di dje, e mi ke hasi un pregunta básiko, bo sa bosan ta haber ku henter e problemátika di pobresa, bosan ta eksperensiá hende ku ta bin trese nan problema. Oumentá senso, tiene ta kere ku oumentá sen, sen ta yega dus dunai mas sen ku bo ta kombatí pobresa. No ta e actitud corecto, no? No, lo mi no bisa cu ta e actitud corecto, pasobra e actitud tin cu bini cu loke cu bo tin, bo tin cu compronde cu bo por saca binticinco dollar si ta dies dollar bo tin. Dus esey ta e actitud. Anto. Si nos ta haña mas sèn aserka, e ta nifiká ku mi tin ku siña manehá promé loke ku mi tin i bira konsiente kon mi ta anda ku loke ku mi tin, aseptá mi realidat, anto despues nos ta wak ku nos ta bai budgeter'e. Ke men di, esaki ta e esensia di wak bo sèn. Wak bo sèn ta pa tur hende. Abo, ami, manera mi a bisa, nos a bisa ayera tambe, hasta pa gezaghebber. Pasobra, sí, pasobra e echo ku bo tin sèn no ta laga bisa, oh, asina. E echo ku bo tin un entrada ku bo por biba di dje no ta nifiká ku bo ta manehá e sèn korekto. Dus wak bo sèn ta hasi bo konsiente di unda bo ta pone bo prioridat, kon bo ta hasi mihó eskoho. Anto, como bo como por spaar tambe? Con bo por mira bo gasto y bo entrada? Ke men di antes eseinan laga bisa ta bay mas den detaye ora cu drenta den e segundo tanda cu e collab cu nos tin cu Tienda pa Consumidor. Un proyecto cu Giovanni a a Giovanna perdon a prepara ta pas netamente den bosnan maneho pero e ta ta un continuacion Di loke bosan ta inisiá den trayekto. Exacto, pasobra e ta e ta pa pa ami e ta asta hopi lógiko ku bo ta bisa ok, nos por bini ku diferente informashon, pero tantu bal mi haña sèn aserka i mi no ta konsiente kon mi tin ku manehá e sèn òf unda mi prioridatnan ta. Ke men di e ta hopi Importante pa bo sa esaki. Mi ta duna bo ehempel ku awe mi ta da konta. Ok. Mi ta bin menta nomber, mi ta bin menta nos a sòru pa un kompania a haña un sèn èkstra. Dus tur hende kontentu. Nan a bisa mi menta òf mi haña es informashon. Na momento ku nan haña e sèn ayera, awe un kantidat grandi kere sin bin tra. Wow. Ok. Sí. Rekonosé. Bo ta rekonosé eso? Sí, mi a traha den HR 30 aña, mi ta rekonosé fin luna. Pero entonces sèn aparentemente a motivá. Ta un mentalidat, e ta un manera di pensa. E ta un manera di, e ta un mindset. Sí, e ta un mindset. Ku mi ta, lokual ku ami mira den mi trayektoria temporario, ora bo tin hopi sèn, nos ta gast'é den, laga mi bisa, promé luna mes kaba. Anto djeinan nos ta hòsel wak kos no yega fin fin di luna anto ora ku a gast'é mayoria bia ta na kosnan ku no ta ègt nesesario pero ta un deseo ku bo tin di fiesta ku lokual ku bo haña bo si hè por fin mi a yega anto e fiesta ei tin ora ta puta tambe ku djaluna un puntra despues fin luna. E di dos ehèmpel ta. 2025 ora a oumentá e suèldo mínimo. Sí, por ehèmpel. Nos no mester lubidá ku kada hende ku tabata gana e suèldo mínimo abou, 1200, a haña den un tiru 500 dòler pa luna aserka, ku ta 6000 dòler pa aña. Nan a haña, esnan ku tin yu, a haña 125 dòler, ku nan a dòble tòg? Si bo tin tres yu, bisa ta 375. Te benta 775. Nan a haña 108 dòler di e 1300 di energietoeslag. Dus ta tin hende ku diripiente a haña 1000 dòler a seka pa luna. Top'é riba kaya ta kier tiki koko maña. En ta yega. Pero ta esei ta e pensamentu, no? Ke men di si na momentu bo ta keda pensa mi sèn no ta yega, Pasobra tin prioridadnan cu bo ta haciendo robes y escohonan robes y esan ta bay sin cu bo sa na unda el a bay. Ke men di ta pesey e ta importante pa bo sa con bo ta anda cu e cen ey cu bo haña e extra eigenlijk lo bo por bisa cu e cen ta tiki. Bo tin cu wak con bo ta reparti bo cen. Eigenlijk. Correcto. Si, ta pone mi yega cerca bo. Si. Si, Juan. Pasobra si mi haya mil dollar así cerca bo, bo bisa mi por haci dos cos, bira loco, Si. gasta cen bay na mi sa cual compania di auto saca e auto mas nechi pa mi tambe mustra cu mi tambe por ho. Of mi bisa no, Ta cos cu ta tin mil mi pasa, ta haya no? mi ta gasta cinco y shen, wanta cinco y shen. Ami lo bisa, lami ku lami puntra anochi esaki, paso ta fácil ta fácil pa nos papia Si, mi no ta di e huzga, pero mi ta situashon. mi ta No, ami trese ta su. bisa tin ora ta fácil, pero imagina bo bo ta un hende ku hopi tempu bo bo a biba den tiki, bo Si. no tin sufisiente, bo ta mira tur hende ta gosa di tur sort di kos ku abo tin hasi masha tantu lucha mes pa yega na dje. Anto diripiente bai un espasio, ta meskos ku laga bisa bo pone mucha ku hamber. Pa un siman anto i se benta den un lugar i mangel tur e ta come. Ta come, come Leo. Ta come Anto mi tur. mi ta husga nan ta un un Anto esei ta mes mi ta kere mes un efecto ku hopi tempu bo no ta tin ora bo haña bo ku lokual ku bo tin tambe bo no ta bai pensa van kon mi ta bai sak'é na un manera wise bo ta pensa gosa pa tur e tempunan ku mi no por a gosa. Ok. Pero ta bisa nos a bisa. Ta bisa bo sa ta yega bo. Si, akseso. Tin experiencia y haci hopi tempo caba cu bo ta bay pone nan para ketu un rato na nan entrada con nan ta uze, kico ta e diferencia entre deseo cu necesidad. Pasobra hopi bia nos a brua esey den otro tambe. Tin bia necesidad, un deseo bira un necesidad, pero si bo a bay wak e bon e no ta un necesidad, tin otro scoho, tin otro manera di bay om. Un e cosnan cu nos a bisa tambe ta hopi importante pa den e lesnan aki Nos tene kuenta ku nos kultura. Nos ta na Boneiru aki. Nos no hulandes europeo, pero nos por siña di nan sí. Pero tin kosnan ku nan tambe por siña di nos. Manera den nos den nos kultura nos gusta take care di nos hendenan. Bo ta mira e bira ménos, pero bo por bira komo tanta yuda un subrina ku mester algu. Bo por bira komo yu yuda bo mama ku algu. Sí. Ta kosnan ku nos ta hasi. Nos ta nos ta konsiderá nos famia e núkleo den chikitu ku mama ku tata ku yusu, pero nos ta mir'é en total. Mas grandi. Anto tòg tin maneranan ku bo por sigui hasi lokualnan ku bo tin hasi, pero bo tin mester sa kon plania pa bo hasié. Dus bo no ta hasié pa loko. E planeamentu so siña di nan. Sí, den e planeamentu. Enton e tin ku abri bista tambe. Mane un voorbeeld ku mi a duna ayera, nos gusta sinta wak e estranheronan ku a bin djafó, kon nan a bai dilanti ki nan lanta nan lugánan. Nos a bisa, eh, enton nos di tera mes no a yega. Dikon? Aki na Antillas of laga bisa na Boneiru nos a siña werknemerschap, ke nos a siña pa bai traha bo hende, bai den un kantor, bai traha den un garashi, whatever, pero masha poko bo ta haña e bista habrí pa bai hasi un negoshi. Kon mi ta siña hasi negoshi? No nan ta bin fo'i pois e islanan kaminda tin pobresa, nan ta yega aki nan, nan sí ta mira nos rikesa, nan ta mira oportunidatnan, nan ta mira kosnan ku nos hendenan ku ta A blanta fe chikí ki nan ta siegu p'e. Nan ta bira burakunan den merkado i nan ta us'é i bira riku, siendo ku nan yega poisé ku un achterstand situatie ku ta mas grandi ku nos ku ta biba akinan. Anto esei ta sabiduria. Anto e sabiduria ei nos hendenan tambe mester siña. Kon bo ta hasi kosnan di un manera pa bo tin éksito, pa bo bai dilanti. Anto no wak riba ki bo ta deseá, ki bo tin gana di hasi, pasobra hopi bia gana ta subi baha no. Nos ta un emoshon e ta. Awe mi tin gana di kome ijskrim, mañana mi ke kome batata chips, numa ròp, tur dia bo tin un otro smak. Pero si abo sa di pone un rienda riba e gana ei, anto bo ta wak di focus riba kiko mi ke bai logra aki un aña, aki dos aña, ki mi ke yega na ne, e ta kosta bo un plan. Ante esei ta kosnan ku nos ke habri wowo di e konsumidónan ku e plan ta bo tin siña kon spar sèn, bo tin siña pa no gasta sèn pa loko, bo tin siña unda tin kumpra, bo tin kumpra kaminda mas barata pasobra bo ta influensiá ekonomia, dikon bo tin ku hasi, ki derecho bo tin, bo por yega kas ku un saku Yen yen di awakati putri anto bo bisa ah ma e flor bo hiba nan bek laga nan numa benta nan fo anto sinku seis dollar a bai of dies dollar me tin un tin ora he dus tin kosnan ku bo por siña hende pa no yega na e punto ku nan bai kumpra anto perde nan sèn tambe pasobra e sèn tin ora ku hopi ku sodó i bo frente bai yega na djenta te bo ta mira e kanda bai laga bo. Ok e pregunta E e e grupo bo ta enfoká riba dje, mi ta dispuntr'é pa diskushon. Sí. Nos no ta lat? Òf nos mester kuminsá ku e generashon ku ta bai skol tambe? Mi no ta kere, Tambe, ku mi no ta kere nos ta lat. Mi ta kere ku tur hende ainda tin abilidat di siña. Laga bisa tin hopi hende grandi den e parti di kosnan bankario. Tur kos ta wòrdu digitalisá den lastu tempunan, ta bai masha lihé mes. Belasting, tur kos. Tur kos. Dus un un manera tòg pa bo siña lesa un statement, bo sa ki un statement ta di banko, bo sa e kambionan ka bin, pasobra nos ta para ketu no, tin hopi informashon no ta yega merkado, no ta yega serka e konsumidó, nos ta hasi hasi kos bai, kere ku tur hende por kore riba e mesun pasi, si, ta awor ki nos a bisa ke training nos ta para ketu, anto laga tur hende bin trankil den nan ambiente. Whatever situacion nan ta den no ta importante, Dios bin den trankilidad den ambiente ki bin siña. Anto e app nos a purba desaroy'é tambe pa sostené e proceso di siña cu den dje esey ta bedule mi sa cu nos ta alcansa pa hacié mesun cu pasobra tan laat nos haña sa cu nos haña sèn. E bedoeling ta ku den e app awor bo por bai wak tambe kon bo desaroyo ta segun ku bo ta volg e lèsnan. Pasobra bo ta hasi tur e tèstnan, e ideanan, anto e app ta mustra bo kon bo ta krese tambe. Ta duna bo motivashon pa bo sigui. Nos ta bai besora bai riba dje, pero mi ke bin bèk un rato aserka bo san. E eksperensia ku bo sa ku e den akseso despues ku a drecha i mehorá e situashon sosial. E stelsel a bira un tiki mas mihó. E no ta kaminda e mester ta ainda, pero el a bira mihó. Ki efekto bo sa mira ku el a hasi riba e grupo ku semper tabata bin pidi yudansa? El a bira ménos? El a keda meskó? E problemanan a keda meskó? Sí, laga bisa den akseso nos ta ripará ku eigentlik e situashon no a. Cambia fundamental. No, e no a cambia fundamental. Anto. No, si bolbe bin pidi bisa bo. Bolbe bin pidi mi, si. Anto, atrobe ta cosnan cu nos ta bisa ya ta derechi, nan tin riba e cosnan, pero mester ta pesey e ta asina asina importante pa nos ta bisa mas tanto bo ripiti cos, mas tanto nos ta keda corda. Ke men di e hecho cu wak bo seng tey, wak bo seng Mester ta hopi mas presente tambe pa e parti di hasi konsiente, anto kuminsando for yòn manera nochi a puntra awor tambe, pasobra tin e pensamentu, tin e trabounan ta wòrdu hasi pa wak pa bai via skol, osea no nos mes pero nos sa ku ta trahando pa drenta skol i dus básiko i skol avansá, pa dos kuminsá for di yòn. Pa siña e hóben i mucha kiko ta spar, ban hasié un parti di nos pa laga mayornan para ketu. Bo por kuminsá duna e mucha un sinku dòler. Na kua edat bo por kuminsá duna un mucha sinku dòler? Laga e laga e hunga ke sèn. Siñ'é kiko tur e por hasi ke sèn. Laga e sinti e balor di e sèn. Ke men di eseinan ta na kaminda, pero atrobe pa bini bèk. E parti di bira mas konsiente, mi ta kere nos tin ku sigui duna hopi mas di e tipo di informashonnan aki, pasobra ta manera nos ta bisa e situashon a drecha. Ban bisa a tin un adelanto, pero e hende mes a keda pegá manera den su kustumbernan. Ma komo lo? Sí. Ok. El a keda den e mindset, Sí. sí. Manera el a trese Giovanna, Global Entrepreneurship, konosé e instituto no? No, mi ta Di Amelia Piternella. Ah, sí. Awor ku bo a bisa mi. Dor ku el a usa e palabra sinku dòler, Amelia ta ta tin un proyekto ku ta duna mucha binti dòler, anto bis'é kon bo por rende. Lag'é pa e mucha mes bai rende. Anto e tin muchanan a ke binti dòler a kumpra ingredientenan pa traha li. Por ehempel. Anto e binti dòler despues di tempu el a bin bèk mustra ke binti a bira seishent. Juist. Dus loke bo ta bo ta bo ta usa e entrepreneurship. KVK ta bai tene kuenta kesei anto nos a bisa e focus mester ta riba bo talentonan. So tin hopi di nos tin talentonan, pone kushiná, nos tin tur sorti di talentonan ku nos ta usando. Anto pa siña konosé bo talentonan i hasi di bo talentonan tambe un negoshi ta algu hopi bunita. Korekto, si. Ora bo ta bon den algu, bo ta sinti mes ku bo ta traha tampoko. Bo ta sinti ku bo ta bezig ta hasiendo kos ku bo ta bon den dje, anto bo ta gana sèn kuné tambe. Pa kos, ya seka. Ya, pero e parti di kon gana sèn Kon manehá bo finansianan ora bo tin un negoshi chikitu? Eseinan ta kosnan ku KVK lo bai bisa. Tambe nos a bisa, mi pa mi no bida koe nos tin un dietista tambe ta bai du May Salsbach, nos a bisa nos gusta kome, nos gusta, pasobra esaki tambe ta parti di rikesa, nos gusta kome riku na Boneiru, nos gusta kome nos kosnan stobá, nos funchi ala. Anto e ta bin ke parti tambe ta parti di henter trayekto kon hasi kome salu i kon kushiná. Dus nos ta bai siña bo kome kosnan laf ku bon gusto. No, no, no. Pero laga es un bòli funchi hala ku bèrdura den dje tin mas balor nutritivo ku bo hala un bòli funchi bashí. Ok. Promé bai den kontenido dje programanan, nan tin un siklo bo tin, bo a splika mi. Na unda e ta tuma lugá? Den un instituto? Hende ta bin buurtcentrum. Sí, e ta bai tuma lugá na buurtcentrum. Nos ta boga pa keda drenta den bario. E ta bai ta e biaha aki na Tera Kora, sentro di bario di Tera Kora. Henter e programa? Sí. Oké, dus. Bon, ya, wak bo sen. Wak bo sen, e siklonan di wak bo sen sowieso ta na Tera Kora. Oké, ora abo di ku mi ku tin. Sí, sobrá nos ta, nos tin ku wak ainda paso nos a pone, nos a pone den e proyekto pa shen hende pa añ, nos a bisa hende bisa lugánan ta limitá. Limitá, oké. Dus e hendenan ku ke dun mei nan mester skref hende masha lihe mes, anto despues ku kada blòk ta kla, so akseso ta sali ku un blòk di tres seshon, Despues nos ta sigui ku e otronan, ku ta bai kada bes blòk di dos seshon. Anto bra nos ta tene kuenta ku komementu, e ta bai den tardi, ora nan kabi traha nan por dumei. Despues tempu nos ke traha beeldmateriaal tambe pa esnan ku no por ta presente pa vòlg e online. Pero nos ta registrá den di mes, e ta gratis. Anto bo no mester usa excuse mi no tin outo, pasobra nos ta zòrg pa vervoer tambe ta wòrdu pagá. Hopi bunita. Tres seshon bo san si ta tera kòrá. Sí, souiso nos ta na tera kora, dus despues lo mi tende di Giovanna. Sí, nos ta wak. Bo ta nos sigui nan, bo ta nos bai otro kaminda. Sí, dus nos ta kuminsá dia bintitres di febrüari. Ku ta otro siman, djaluna. Djaluna, anto dos di mart i nuebe di mart. Ke bai tres djaluna trae otro. Tres djaluna trae otro i ya, dus e ora di seis or pa ocho or. Anto e hendenan ku nos tin ku bai buska, esei nos ta hasiele pasobra tin transporte. Pa esei no ta un motibu ku bo no por Anto keda bosan sin. kantidat tambe ta limitá? Nos kantidat ta e mesun kantidat di Giovanna, pasobra ta huntu, si, entre binti pa bintisinku. Oké. Anto e tres seshonnan ei, si mi bai promé seshon, mi no mester bai di dos i tres, ta mesun kos ku ta duna? No. E Wak bo sèn ta konsistí di tres enkuentro. Anto e promé enkuentro ta hopi importante pa sa esaki tambe pa e partisipante sa ku ta den e promé enkuentro i nos ta bai para ketu na e kurason eigenlijk di kiko ta wak bo sèn ku ta kustumbernan, kreensha di limitashon, kiko ta eskohonan i prioridatnan ku bo ta hasi. Ke men di e ta bai laga bo para ketu hopi na bo mes Kon bo situashon ta realmente den e momento aki? Anto e di dos ya kaba ta bai na un parti van kiko ta kosnan, gastunan nesesario, anto den e di tres. ta bai step un rato asina aki na e entrada letterlijk di budgettering ku den atrobe den e siguiente tanda bo ta bai haña mas Mas profundo. mas profundo. Ke men di wak bo sèn tin mas tin tur kos di haber ku e manera kon bo ta mira bo sèn. Oké. Ku bo ta saka sèn outomátikamente bo ta manera ata e buraku e e e sèn a bai unda el a bai? No comprendé. E parti mental bo por bisa. Ok, e ora bo sa tin cu sluit aan. Sí, despues. Nan ta caba nuebe maart. Sí, despues nos no tin e fechanan ainda pone pasobra dor cu nos ta warda e gruponan wordo forma awor cu nos ta cuminsa duna informacion. Anto ora nan sigui despues ta sigui MCB, Orphalin Saleh ta sigui cu e parti. Despues di nan ta MCB ta sigui? Sí, MCB ta sigui, nan ta sigui cu e parti di budgettering, e parti di bankzaken. Ok, con bo ta atende cu banco etcetera, si? Si. Anto esey ta un of dos sesion? Tambe ta dos sesion? Tambe, wacht even. Un sesion e ta. Un sesion e ta. Un sesion. Si. E lugar ainda no ta conoci? No, pero waarschijnlijk nos ta bay usa buurtcentrum dan. E por ta diferente caminda. E horario ta ta keda mescos? E horario ta keda mesun cos. Si, anto ta limita cu pa shen hende pa cada sesion? No. No, pa binti pa 25. Binti pa 25. Total pa aña. Ah, pa shen, ok. Si, dus bo ta haña cuater grupo cada bia. Ok, bo a comprende. Ok, 25 pa cada sesion. Juist. Dus bo sa ta cuminsa despues cu acceso caba cu budgetering. Si, nos ta bay ora cu e fechanan ta conoci, pasobra e ta bastante trabou pa pone tur e alinea, nan tin nan trabou, nan tin werkdruk. Dus ora nos sa esey, anto nos ta duna precies na unda. Bo bai un media tour of loke sea of comunica. Anto locual cu ta pasa tambe ta nos ta bezig ta preparando entre otro enquete e app tambe cu mester bai carga e trayecto pa nos tin tur e informacion un caminda. Un caminda. Si. Despues di bo sa tin bo tin e ciclo si programa caba kiko ta bin? Si cada cuartal nos tin e gruponan di duna les. Ok, anto kiko ta bo ke duna di anke ta e ta hopi leu bo tin ku bin bek kada bes pasobra nan ta lubida algo. Ora nos caba nos ta ripiti na cada laga bisa ora ora nan caba acceso caba na e prome les den di budgettering di MCB nos ta ripiti even korte samenvatting si despues bo ta sigui kesey. Anto ki nos ta hasi tambe ora nos kaba henter trayekto tin terugkomdagen, nazorgnan ta yam'é, bo ta bini huntu papia kiko bo a siña, ki bo hasi uso di e kosnan, dus anto e hendenan semper por skohe pa bole drenta bek e trayekto si nan ta bisa ok m'a haña hopi pero mi ke bole bai bek paso m'a lubida sierto kosnan. Ok, pero esei ta ora henter e programa kaba of despues kada? Despues Full e programa ta. Full e programa. Dus no despues budgeteren bo ta bolbe no. No, no. Ora bo tin ora bo a pas'é full bo tin chèns. Anto tambe nos a bisa nos sa ku hopi hende ta bai hasi nan kompra pasobra nan tin outo na pia o tin bai supermarket nos a bisa pa tur ku a dun mei ku ta kandidato ku a bai un gran parti no ku a bai anto despues hak af kere ku ta bai nos tin un regalo den forma di un boodschap. Tas? Trolley, si. Aha. Anto e ta bin ku tur e logonan di hendenan, di e organisashon. Di e shownan ku ta huntu kuné. Ok. Si. Awor, esei mi ta kere bai puntra bo, kiko bosan ta hasiendo pa hasi e partisipashon atraktivo? E promé ta por nada. Si. Di dos, bo a komprendé bosan tin transporte, si bo Si. por keda kas. Si. Di tres, bosan ta bin purba pone online. Juist. In feite, Ta tur kos boso ta hasiendo pa. Di tur banda nos ta purba changué. I loke ku mi ta hasi tambe mi ta aserká hendenan personal, no? Laga bisa tantu den pa hendenan di den akseso komo pafó mi ta aserká nan personal. Pues mi ta duna nan e informashon, mi ta splika nan e pakiko e ta importante, pero e eskoho ta keda den nan. Lógiko. Ta esei loke ami ta bende anto, mi ta bisa nan Ta abo ta keda den control, ta abo su responsabilidad eigenlijk. Anto loke cu nos ta haci di nos tur su banda ta facilita bo, duna bo e informacion pasobra bo por cambia custumber, pero bo mester ke haci. Y e grupo di enfoke no ta hende pober so? No, tur hende por durmi, pero e ta e ta preventivo, e ta algo preventivo, entonces ya si bo ta den situacion tambe pa yuda bo pasobra ya acceso ta ey. Si. Si tin hende tin berguensa o mi sin berguensa pasobra tin hende tambe ku hopi entrada tambe ta hende den problema finansiero. Ami ami semper a bisa esaki ta un quote ku mi a resa un kaminda anto mi ta bisa el hasi un impakto riba mi bo no ta bira riku di gana hopi sèn bo ta bira riku di sa kon maneha e lokual. lokual ku bo tin. Sí. Anto esei ta ta un kos ku mi a bisa wow, ta esei bèrdat e asuntu pasobra si mi keda duna mas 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 sèn anto bo no sa kon atendé ku e sèn. E buraku ta keda den man. E buraku ta den bo man. Sí, sí, E ta. drenta sali bèk aya banda Ta nan. mòp kas ku kranchi abrí. Asina. La otro keda basha ketu bai. Sí. Dus ke be e ta aksesibel pa tur hende. Tur hende. Sí. Sí. Ta bon tòg pa bo menshoná e Dikon bosan a skohe budgeteer i otro temanan ku bo ta spesífikamente ku bosan a Pasobra tin un motibu pa skohe nan. Sí, paso si bo wak bon e kosnan no ta lòs fe otro, tur tin di haber ku otro, eh. Na momento ku bo pensamentu no no ta na òrdu, bo tin strès, paso falta di sèn ta duna bo yen problema. Malesa. Kabes, bo ta drumi bon, strès, mal beis, e ta trese asta violensia Preshon den a kas, subi. problemanan di salú. Tur e kos ta bin kuné. Anto si bo ke sali fe djeinan bo tin tackle riba diferente area. Bo por bisa mi ta bai hasi esaki so. E mester algu integral. Anto hende mester prepara. Anto kambio nos tur ta konsiente ku kambio no ta bin un dos tres. Si bo hasi mil aña un koro bes bo mester por hasi shen ainda bo por siña hasi bon. Anto e no ta un cuestion di mas e malo mas e bon, e ta un cuestion unda cu bo ta willing pa cambia e mindset e bay dilanti. Nos gusta bisa di europeo, hulandes, nan ta pichiri, nan gosta haci nada. Pero tur tur aña nan a bay Tur aña Italia, nan nan bay bay usa vakantie, nan tin miyon casnan, tur e cosnan nan tin miyon. Un motibo tin. Si, pero bo ta mira nan ta bisti e paña ey, siglo meun co. Si. Bo ta mira nan tambe ku nan ta kome nan pan, ta di nan ta kome kumida kayente, bo ta mira tambe ku nan ta yega snack tri tente snack, mi sa ey mi a manda sèn. Ta nos kustumbernan. No si. Pues e mas tiki bo tin mas paña karu bo ke bisti pa bo lugi bon. Si, bo ke tapa e kos E ku auto otro. mas grandi. Anto esei no ta e rikesa berdadero, ami ta bisa. Rikesa berdadero ta ora bo ta trankil, bo paga ku tur bo debe na fin luna, sobra sèn bo bai dal un kome un kaminda, hasi un koleu ku bo famia, ku bo no tin preokupashon na bo kabes, ta drumi lanta trankil, kabe friu, pasobra bo sa ku nan ta bin kita bo koriente, bo sa ku nan ta bin kita bo outo for bo, bo sa ku belastingdienst no ta pone Preshon riba bo, si. Parti importante tambe djesei ta e parti di Haña control y ta consciente di influencia di media. Pasobra no tin nada cu ta traha mas bon cu media. Nan ta haci bo bisa bo esaki ta esun cu bo tin cu cumpra, esaki ta e cos cu bo tin cu bebe, esaki ta e cos cu bo tin cu come. Ke men di anto si bo no tin control riba e cos ey. Bo no por resistié, bo ta den. Bo ta den. No, es importante, ta e mindset mester cambia. Sí, y Komo konsumidó, si bo ta mas alert, bo ta mas bon prepará na ora bai kumpra efo, bo sa tambe ku sierto produktonan nos ta chèk tur luna. Nos por bisa bo produkto básikonan una ta mas barato. De diferensia no ta chiki nochi. No, no. Un un verschil di kuarenta i piko por shento ku tin ora bal kasi ochenta dòler. Sí. Ora bo bai wak e listanan riba nos wèpsait bo ta mira tambe, pero dor nos dor ku nos ke hasié mas aksesibel, Nos di tur e informashonnan tin bai den un app pa hende por kana kuné, traha su lista di hasi kompras, e e ta mustr'é tambe na unda e por bai malié. Kebe e echo di bisa si mas bida ta karu no ta no ta kuadra hopi bia ku e realidat. E ta kuadra. E ta karu si, Si, pero e pero ta karu pero bo por hasi algu. Te esei mi ke Nos no mester. mester bira Bo por biba vikta sabí. viktima so, pero Si. nos mester Nos mester krea proaktivo. Si, nos mester Exacto. krea un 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 otro mindset, un manera di manehá ku anke bida ta karu na Boneiru, si nos por bisa ku ta asina, kas ta karu, komestibel ta karu, tur kos, nos tin influensia mas ku nos ta pensa. Esei ta e laatste. Sí, komo konsumidó bo tin influensia, pasobra si bo disidí, ai, tal kos, tal kaminda karu, mi no ta mishi kuné, mi no ta kumpr'é, Mi ta bai wak un otro manera pa mi deal ku e asuntu ki e koe ta keda pará ku nan mester bai preis foral na komestibel si no e ta daña. Sí, korekto. Si bo no hasié entoer i bo no duna e merkado tambe chèns di sigui traha punto riba bo kabes. Sí, si kada bes bo ta bin kumpr'é tòg, e ba Of bo kumpr'é. ta bira un kopo tri, anto e ta e ta karo bo ta kumpr'é tòg i akas ki te pida us'é. No, bo ta fout bezig, bo ta hou un kos in stand. Mi sa komo ta bisa na papiamentu, bo ta mantené. Bo ta mantené ta bon. Sí, bo ta mantené algu. Para ku mester la bai flat masha dia. Anto e poder ku bo tin ta p'esei nos logo ta bisa tambe poder di konsumidó ta nos prioridat. E poder ku nos tin komo konsumidó nos mester lant'é fe soño. Nos Anto bira bosa sabí. e ta bira e palabra ta bira sabí. Bon, ke men e ora ei bosa ta bay usa e temanan ku espesífikamente ta yuda empoderá e konsumidor. Sí. Bo a kaba di usa esun Sí. Budgetering ta kuminsá wak Bai bo tambe, sèn. nos ta bai praktiká tambe ku nan, hè. Bai ku nan den supermerkado, mustra bo. Kompará preis. Sí, no kompará preis, diferensia di empake. Ki tin den un empake, ki tin den esun. Tin navulverpakking, kos ku no hopi di nos ta para ketu na dje. Navulverpakking. Ah, ta ke Bo esei ta ta? hañ'é bijvoorbeeld den haboi laba paña. Sí. Bo ta haña un verpakking den un bòter ku ta mas karu, Sí. por ta di plèstik grandi, pero bo ta haña nan den saku tambe ku un tùit riba dje. Bo Bo kore. por ripará esun di tùit ta Mas mas barata. barata ku Sí. esun di bòter, pasobra bo ta paga Pero di mesmo bòter produkto. tambe. Mesmo produkto. Sí. Dus tur e trikinan ei bo mester siña Ma mira, konosé. triki tambe, bo bisa, mi ku ehèmpel, un bòt di pindakaas, Nan ta hasi contenido mas tiki, pero e Crème flat. Crème flat, si, si. Tur e cosnan esta e papia di dje pa bo ta consciente, pa bo mira tambe, pero tambe over di garantia, ki ora bo tin garantia. Nos cosnan no ta den bon reglamenen na Hulanda, nos leynan di consumidor, esey tambe trouwens nos ta bezig cu onderzoek cune cu ta seca den afrondende fase. Anto Door esei tin kosnan ku ta un tiki mas difísil pa nos konsumidónan kitan, pero e no ta onmogelijk. E ta un kos ku bo mester siña anto pa bo hasié. Anto ora bo hasié bo ta mira e diferensia. Pone un voorbeeld, desde ku ami a kuminsá traha pa tienda pa konsumidó mi a bai paga tinu riba mi bòn. Antes ta yega mi ta yega paga mi kos den purá tuma mi bòn sal na kareda. Nunka mi ta kontrolá. Pero un dia mi di, ya, pakiko nan ta puntra eigenlijk, bo ke bo bon, bo tin ku haña bo bon, bo tin derecho riba dje. Pero mi ta komprondé di lugá ke spar nan ròl, nan ke spar e milieu, pero bo ta kita. I tin hende dos mes tambe ta òfresé, ma ku lo mi komo bai, Sí, mami pero bo ta kabes. kita derecho di e konsumidó ora bo a sinti un es bon. Pasobra si mi a yega kas i tin un verschil den prijs, nan a kobra mi ku, no, un simpel voorbeeld ku mi a yega topa den supermarket. Riba e bon tin skibí bo a paga pa seis donuts. Ocho tantu, pero mi wak den baki ta kuater tin. No como digo. Ma bai bek recala una mi otro dos nan ta. Sí. Ah, a ver, nos tin duna be diferencia. Ora mi a bai conta conta den un siman mi a scapa cincuenta dollar. Bo por imagina bo? No ta klop. Ese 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 mi ta bo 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 duna mi un ehempel cu mi por hacié personal. Sí. Mi casá ta sita den auto. Wak henter e bon, si tin como ami ta come yega di bisa si, pero bo a paga binti dòler pa un kos ku ta kosta dies. Ami ta yega kumpra paga bai. Sí, tin foutnan ta wòrdu hasi. Sí. Ya nan ta pone tambe 25%, pasobra e produkto ta bai kaduká, bo ta haña 25%. Ora bo ya kaba i bo a paga vola pònt p'e pasobra nan lubida hinke den e Hinke sistema. den e sistema. Anto mi ta bisa, no sali fin supermarket sin kontrolá bo bon. Pari nan, kontrol'é, pasobra ora bo yega kas tambe bo bira floho, bo bisa, ai, p'e tres dòler mi ta bai bèk. Bo a komprendé. Pero si bo pari nan, bo wak e bo controla, hala un banda laga otro nan sigui paga nan cosnan controla, bo ta bay bek si e cahero bisa ey tal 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 ta bon. Y y y nada malo basi ta bo No, derecho. ta bo derecho. Si. E toch bo ta bezig cu algun cos pa siña nan, e parti di etiket tambe ta ta Si. un grande rol ke tu bay. E parti etiket ei tambe siña lesa kiti riba etiket. Mi ta Pero mi tin baki pa bek si mi ta bay menta nomber di e pais aki ta pa daña nomber. Pero nos sa cu tin pais cu ta bin cu productonan cu no tin ni papiamento. Bo mag hiba bek. Hiba bek. E contra ley. Anto mi ta tin toevallig un hende grandi na liña den siman e ta conta mi di algo cu e tin cu e ta hiperallergico pa kleurstof pa hende cosnan. Anto E ta bisa tin ora ta dificil pasobra bo ta mira e cosnan pero bo no sa ki tin den e producto. Anto tin productonan si no tin etiketa no ta registra ki tin den dje. Na momento ke bai cumpra algo ta ora e come si no hay etiketa te ora e ta sinti efecto anto e tin Dos siman, pues un siman bezig cu su salud y ora anto sa cu next time e no mester cumpr'e. Siendo asi e etiqueta riba dje, e ta lesa, e ta sa, ah, ahí tin e cuanto, e numbernan, cu eseynan tin nificacion. De sa kita kita un quimico cu e no mester mishi cune, e ta repara. Pero esey ta na un idioma cu nos yunda comprende, cu poco simbolonan cu nunca nos a mira. Ta como ta sa ki tin den dje, ta peligroso tambe. Pero eynan Ki ròl, bo sa natural tin e ròl di señalá, pero ki ròl nos outoridatnan tin den? Nan mester kontrolá, anto nan tin mag duna but, mag komprondé solamente. But so saka pafó? Saka e kon afó tambe. Pero mi ta komprondé ku e butnan aki no ta masha haltu, dus esei ta kosnan ku nos ta papia ku ministerio tambe, di ekonomische zaken, eseinan, anto. Mi ke sa nan tin bin, nan a bisa mi binti, binti luna ta dura pa cambia un ley, anto nan ta bezig cu warenwet fe aña pasa segun mi pa bin cu cosnan nobo den Kere dje. nos bisa por lo me, bo papia telefon, por, por lo menos tin cu warda un aña mas, ongeveer. Ongeveer, si. Pa, pa nos pone up to date Si, pa si, proteha nos. si. Esun di Den trajet prijs A na ka prijs B. Tambe teken tu bai? Sí, e esei nos tin un un ministeriële beschikking ku ta papia over di dje. Mi mester la buska hopi economische zaken akinan a yuda mi haña informashon ku na momento ku tin un prijs na kaha Nto bo yega ke ta otro prijs la riba reki nto na ka ta otro prijs por ehempel mas caro bo tin para riba e prijs ku tin riba reki of duna nan kos sali bai pues e kos ta pasa mi mes bo bai kumpra un salmon riba reki ta tin dies dollar mi yega nan a dami binti mi di ku nan no lokual ku tin reki Mi ta paga. anto kon ami por sa ku tin diferensha pero laga si ta ta un wasmachine. Ku tin skibi sinku tantu, mi sa ku mas mashin por kobra. Ma kobra, pero bleki salmao si no ta bon ta ya. Juist. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tarde. Bon tarde. Skuchando e programa no, skuchando e programa hopi bia bo ta haña ku manera e e jufrounan ta bisa bo ta haña bo ta gana mil dòler bo ta haña oumento di mil dòler pero hopi bia ora ke haña oumento di mil dòler E tabata su gastunan ta a base di mil, anto ke men pasó la haña mil, e ta bai su gastunan a base di 2000, ke men e ta keda meun leu. E ta keda, e ta keda gasta a base di mil. Bo komprendé? M'a komprendé bo, si. Anto, anto esei a keda hinka no den pobresa, pasobra en bes di bo bisa, wèl, mi haña mil, mi ta gasta, la mantené mi gastunan na e mil, Bueno, mi por seis mil of seis mas ke ocho shen, shete shen. Sí, pero den esei e juffrouw ta bisa nos mester siña nos hendenan loke bo a caba di bisa. So si bo no siña nan, el a bisa tambe, si bo duna un mucha cu tin hamber un saki manga e ta come tur. Bo tin cu bis'é pero come manga nan un pa un. Sí. Ta, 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 ta mescos cu e juffrouw a bisa awor ei, no? Ora bo bai supermarket, no? Ami hopi bia mi a ñami dos tres bia na den discusion ke koe na supermarket nan pasobra ta e prijs ku tin den rek mi ta paga. Ora ku bo yega na kaha nan ta duna bo otro un prijs. Bo como mi anto tiene no ta paga tino riba e kona i nan bisa ah si. Ami semper mi bisa wak e prijs mi bisa juffrouw bon ta kuantu e kosa ki kosta den rek ta tantu bai wak e. Bo comprende? Of mi bai saca portret bin mustr'e. Anto mi keda para riba ku ta e prijs ei mi paga anto esei. Esei hopi hende tin problema ku nan bisa, ai no, wèl, laga e kos bai asina. No, bo tin derecho di reklamá pasobra mi por kumpra e kohe riba e preis ku tin den rèki. Bo si bintishete mil hende, abo, e jefrou di sigur mi ke hasi tur e bintishete mil hende manera abo ta pensa. Sí, asina mester ta. Esei ta trabou. Esei ta nan No, trabou. ma pero, pero esei, esei ta konsumidó. No, ma Esei klaru. ta konsumidó, pasobra ku bo tin bo derecho tòg te nan si bo buta un preis, E prijs ta den reki, bo no por compra mi otro prijs na cas. Si bo no a cambie, si e prijs a subi, si no a cambie, esai ta un problema. Bo tin por cobra mi songa den reki. Asina mes. Bo comprende? Duidelijk. Mi por reacciona Bon, mi ta sigui scucha si. Si. Ma netamente esei, no? E conciencia. Mi ta kere reacciona esaki. Ami mes, mi no a lanta den nos cultura, mi a lanta na Hulanda. Enton ayina mi ta mira hendenan ta mas facil pa reclama nan derechonan. Pa aki nan nan tin bia, mi ta haña impresion cu reclama bo derecho bo ta vervelu, bo ta falta respet. No ta berdad, shon. Si mi a duna bo Shen dòler pa un produkto ku tin e balor ei, bo tin nami e balor ku mi a paga bo, ma bo nami ménos. No, klaro, si. No tene duele tampoko. No. Si, si. Pasobra nan si ta den negoshi, nan ta gana riba bo. Si. Nos a wòrdu lantá asina. No ma. Si. Sai na ki ma. Bo ta fafelu. Hasi drùk pa dos dòler. Si, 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 si. Oyente bo ta na liña. Nochi i na bo invitadonan. Bon programa. Pero mi tin un un mi mi ta haña un sintimentu ku bieunan sa ta bisa awor ke baka hoga na pos, korekto? Awor e kosnan aki ta bin dilanti. Ta dèmpel e pos. Si, wèl okey, a dèmpel e pos, okey. Pasobra mi ta sinti ku mi ta tende nan ta papia di latino, nan ta papia di nos mes hendenan, antobra mi ke tende dikon. Un latino ta haña un bes mes derecho ku nos akinan. Asta e latino ta hasi bo yega riba bo tera obliga bo papia su idioma. E ta si e ta laga bo e mustra bo no ami ta despues di papia papiamento ta ta su idioma bo mester papia ato bo mester hacié tambe anto kico ta pasa Mi ta comprende di lasi splica pa mi so ami ami por comprende cu bo bisa mi mester papia su idioma. Waki nochi tin scolnan pa bo no por bo cu bo por papia papiamento bo ta haña scol. Ata nan ta haña skol pa papia papia pa siña papiamentu ato. Bo a komprendé? Si ta bèrdat bo tin ku bisa mi ku ta bèrdat si òf nò. Si pero Pasobra wak wak si Ibi no. Ibi wak ta papiando di e konsumidó anto el a splika ku e hendenan ku ta bini djafó Nan kustumber ya ta otro fe nos. Ta p'esei bo ta mira ku nan ta bai dilanti, nan ta traha kas di dos piso, siendo ku e boneriano ta gana mesun sèn, pero e ta usa su sèn den otro forma. Nan, nan, esei nan, nan trabou ta pa splika e boneriano e mesun mil dòler ku esun ku ta gana ta bai dilanti, ta pasó e ta hasi tal i tal i tal i tal i tal kos p'e sobra e sèn p'e bai dilanti. Anto el a bisa un palabra masha bunita, el a siña di. Pa bo bira riku ta pa mas sèn bo tin, bo mester tin. Ta kon maneha bo sèn pa sobra sèn pa bo bira riku. Korekto. Bon, Ta bo esei mi ta ta bisa. e ta bai over di papiamentu di nada. No, pero mi ta puntra, dikon e latino si por, anto nos nos si no por? Paso nos ta mal kostumber no. A bon, masha bunita. Awor mi ta puntra esaki. Ki dia ata tin hende? Ata nan ta siña anda na otro. Esei ta bini bo bien les pa bo siña kita e mal kustumbernan. Awel si, kita e mal kustume. Anto mi ta bisa, pa kita e mal kustume ku nos mester hasi. Ah, bo, awor Ta ta bisa bo. bèrdat? Si, ta Mas trosé bèrdat. bo te haña bo kaminda mi ta aki. Awor bo ta intende. Si, si, si. Awor. Laga e juffrouw papia Ami ke bo den. bisa algu no. Laga nos kambia mindset ei. Pasobra bo sa ki ora nos por ta super orguyoso ora nos por bisa mundu na Boneiru nos ta papia kuater idioma, Hulandes, Spañó, Ingles ku Papiamentu. Nos ta riku. Anto esei tambe nos mester siña wak en bes di bisa si estranhero ta bin forsa nos papia hulandes, forsa nos papia ingles, forsa nos papia spañó. Pero dor esei nos ta un pueblo ku tin multilenguahe. Anto esei ta algu ku bo no ta topa, e ta raro riba e mundu aki, bo no ta topa tur kaminda. Anto nos mag ta hopi orgulyoso riba esei. Bo ta ei? Ela bai? Awor no, mi ta aki. Awor bon, mi ta aki nan. Sí, da Awor bai. tende, awor nos por papia cuatro idiomanan. Awor mi ta puntra, awor nos por papia dikon no ta siña nos? Fe, ke men fe principio pa nos siña, ata siña nos Ma, con. awor e juffrouw bisa ku mi duna bo mas. El a bisa, nos komo konsumidó Tin mas poder ku nos mes ta realisá. Ibis Rouse ta parti di e pueblo boneriano. E pueblo boneriano tin mas poder ku e mes sa ku e tin. Te men bo no bisa para bisa hunga víktima dikon nan no ta siña nos, eksigí pa nan siña nos. Juist. Ta awor ke tin e chèns. Awor nos tin e chèns. Dale ku e Subi tene. riba kaya bisa esaki mi ke. Dos man. Bira Anto proaktivo. nos ta mira kon nos ta krese. Pero keda warda ki ora e otro ta trese papa pa nos. Hasta pidié kome, kome papa pa nos, nos no ta yega nunka. Esa e kos ta, nos mester Para warda piská bin kome piská. Nos mes mester siña piska pa nos bira bendedó i piskanan ku ta gana hopi sèn. Ay, i mi entende? Ah, el a si, el a si, el a si. Si, no, pero ta berdad, mi ta, ta poko poko nos tin, manera bo bisa e kambio ta bini, ta, ta tradishon di siglo tras di siglo. Oyente bo ta na lia. Sí, bon tardi. Tardi. Wak, tin, tin otro un kos tambe na nochi. Den e tiendanan, supermarketnan ku ta pasa vooral ke son chines nai, bo ta haña tin produkto skibí na chines ku bo ta komprondé mes kiko tin ariba dje. Anto e hendenan mester tene kuenta nan nos nan ta kumpra kos nan mester wak e fecha di vensementu. Ya, pasobra di biaha bo ta kumpra un kos. Ku e fecha vense anto ku bo ta para keda na e fecha vensementu bo ta kumpra kos bieu ku bo kousa bo daño pa salú despues. Anto otro un kos ame, hopi bia ora bo kumpra kos bo ral den supermarket chines nan bo ta haña diversen, diversen, diversen. Bo komprende? Nan Ah, no ta riba e bon, spesifiká riba e e bon. produkto, riba e bon, si riba e bon. Nan no ta spesifiká e produkto. Bo komprende? Esei mi tambe puntra, ya cu bo bisa, mi sa cu ley ta exigi caba na Bonaire. Awo, awo, economische zaak, wa, economische zaken ta contra le kos, ma no. No, p'esei mi ta puntra, p'esei mi ta puntra cu si ley ta exigi cu bo mester tin un kasregister cu ta specifica e producto. Segun mi mester ta asina si, mi tin bai check. Nos tin cu check cu esnan di handhaven toezicht cu ta kieta. Esei ta Bueno, oké, mi ta sigui skucha. Danki, sí. No, e ta bèrdat. Nan na Kòrsou nan a eksigí pa nan por kobra e OB, pa nan echa bai, bo mester kaha, mester tin rekerí. Sí, e tin rason. Bo ta yena diferente lugarnan ku nan ta pone diverse. Nan no ta skibi e produkto. Sí, e ta bèrdat. Dus esei ta un kuestion di lei pa eksigí, pero ku den bo kas rekerí. Nan ta mester chèk esei, nan bèrdat. Dus e mi ta contento cu e preguntanan aki ta drenta pasobra nan ta confirma cu nos falta formacion riba e tereno. Sí, eigewezen tambe. Awor ki tur e schaalnan ta riba e counter mee cu ta ora bo bay caha ta un ya ta bon eigenlijk pa bo lo cuminsa controla tenminste nan mira un sticker cu controle pasa kinan cu e weegschaal ta bon pasobra tambe tin casonan cu hendenan reclama nos cu nan a cumpra bijvoorbeeld fruta of berdura Ku nan sa sigur tin hende ta nan tin e gevoel pa midi un kos den nan man nan sa kuantu mas o menos ta pisa. Anto ora bo yega nan a pone bo paga mas tantu kami ora bo bai kontrolá riba un peso Ayera ayera mi segun mi e ta menos. Segun mi Eric Soliana a skibié el a bai kumpra pagabon el a haña 65 kilowatt pa tantu sèn ya esei ta karu el a yega kas Si mishi e ya e kosta na 64 real. Ta e machine ta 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 koe eik esei ta riba. Mintí Bo te di idea laga wak esei huntu ku web. Mi ta kòrda Erika yama a skibi riba Facebook. Oyente bo ta liña. Bon tardi feliz djamars. Pa bo tambe. Mi tin un tip di ora bo hasi compras di foral banana of tomate kiko nei. Pasobra kasi sigur tin hopi hende ta cumpra nan ora ku bo ta hasi uso di nan nan no ta laba nan. Pasobra tene kuenta banana ta un kos ku hopi hende su man ta pasa kue kue kue. Pasa Ora man ku riba bo dje. yega kas por fabor e tayo ku ta laba paña ku ta laba tayo kuné lab'é e pana prome ku bo kòrt'é pa bai hasié òf pa stoba bot'é den sòpi Ama komo de. Si si. Ok, bon bon tip pa pa e parti salú. Si. Nos tin oyente? Si, oyente bo ta liña. Oyente, papiau. Ya. Si, papiau. Ah, papia numa? Si. Ah, ok, Nochi. Nochi, mi ta bolbe bin ke asunto aki, no? Atrobe e kosnan aki ta bira tremendo programa awe trobe. E ta bira un parti di boluntat pa kada un di nos ku ker yega leu. Den bida bèrdat bo tin kuatro idioma normal, pero un hende por papia te asta shete idioma si su boluntat, su ekspertise ta dun'é pa e papia shete idioma. I berdaderamente kada un di nos mester siña kon pa gasta lokual ku bo ta gana pa luna. Bo no por gasta mas di lokual ku bo ta gana. Esei ta e problema ku tin ariba es mundu aki. Si bo tende e motibunan pakiko gobièrnu ku ta kobra hende kapital di belasting i ariba dje ainda ku nan ta haya tur e belasting ei nan ta buska plaka fia, bo tin ku pensa pakiko e mundu ta asina aki na e momentonan aki. Danki pa e spasio. Un felis tardi. Danki, Senator for di Aruba. Sí, mane un un tep hopi simpel ku bende no ta para ketu no. So den temporada ma drai tambe ku vrou opvang bo ta mira ora e nan kobra nan sèn den promé siman tur sèn a bai. Pero eigenlijk si bo un kos hopi simpel no ta para ketu ora bo kabi paga tur bo debenan wak kiko a sobra bo busa tantu bo a pone pa spar e otronan mi ta partié den e simannan di luna bo sa ku kada siman kuantu bo mag Of bo por gasta sin abo den problema. Anto esey ta un di manera mas facil, mas simpelnan pa bo. Kuminsá, sí, kuminsá ku presupuesto. Esei ta un manera fásil. Pero den nos den nos trainingnan bo ta bai siña tambe kon pone sèn un banda pa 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 kumpra bo gas, ku tur e kosnan ku ta bai Awor sa ku awe kasualmente koriendo mi ekinan atrobe den kuadro di CAO, mi ta bo puntra mi mes pakiko nos a ami di ami a kometé eror di stòi kobra pa siman kobra pa luna. Pasobra kobra pa siman bo tabata maneha bo sèn mihó. Awor ku bo ta traha buraku pasobra ta un luna bo tin ku paga. Pero nos ta bin bèk riba esei un biaha. Oyente bo ta liña. Kòrtiku. Dal bai. Mi ke sa no ata tin estancia ku ta mustra ku hende por bai haña sèn. Ke mi e haña sèn por nada, pero no tin estancia pa mustra si kon mester dirigí Atenshon na e sèn. sitaki. Sí, sí, pero pero tende. Dikon tabata tin e instansia pa mustr'é una e ta bai, pa e bai haña e sèn? Anto awor aki numa ta bai mustr'é kon e mester traha ku e sèn. Bo mester a siñ'é meskos ku e ta bisa mi, Mi mester kumpra liña ku anzué pa mi bai piska. Asina e mester a kuminsá den prinsipio promé. Masha danki. Bon, esei bo por, bo tin e momento, e tin rason, Pidi, no? Tin rason, Mi nos por ta ke, bezig mi por kuné. kite rason, Fiji. Gobièrnu mira e importansia pa nos Sí. hasi Mi, hopi. mi ta duna rason. Mi, mi ta kòrda, mi ta diputado na aña 94, ku Bijkerk nos a bini ku e promé intento pa ònderstaan. Sí. Niun hende no a sostené nos. Incluso, mi ta usa su nomber porque mi ta corda cu a bisa mi no hacié, ta Ruth Lynn Bernabela, hefe sociale zaak. El a bisa, pasobra e efecto ta loke Imi ta bisa hopi, cu hende por bira floho. E ta bay bay tuma e cen sin traha. Pero mi a bisa, e otro banda nos a bisa, si bo no dun'é, E ta bula den cura hende. Sí, Pasobra e ta busca un manera Bai pa tras biba su sèn na su manera. Na su manera of ta bai haci cos ilícito. Sí, y Dus e tabata un spanningsveld berde, sí of no? Vervelen, pero bo tin cu wak tambe cu no tur hende tin habilidad di traha den bida. Tin hende Tambe. gewoon nan nan tin malesa, nan tin Sí. situacion. Pero mi ta kere imita Mek riba esei. Ta Mek riba e ta bisa cada bia e homber cu brasa duro, di cu e ta cana bai. Sí, tin hende malesa mental, mane di nan culpa, whatever, pero tur ta cosnan valido cu nan no por cuida nan mes. Ok, tin un par, esaki no ta den e programa mesora, pero toch mi ke probecha bo ta aki, of nos tin traha un programa apart. Tin dos producto cu ta preocupa nos aki for cu a perde control riba nan, webo cu pan. Bisa, nos ta bezig pa pone nan den lista nobo. Pa cuinsa So tene pan ta pres. tur soort di pan. Sí, esey ta fafela, sí fafela tambe paso antes nos ta mas simpel den nos pannan, Sí. awor aki tin tur soort di pan, pan luho, pan cu lechi, pan sin Sin lechi, lechi, cu simia, cu sí, simia, sí. No, bo tin razon. Dus así nos ta bezig ta wak awor ki cua ta e pannan cu nos ta bay cu awor aki, bo ta Pa hinca den macuto. Sí, pa hinca den macuto, anto Mester drecha e app tambe, pasobra ku ta via digital nos ta ku e prijs awor aki. Anto webu? Webu tambe nos ta bai pone den dje. Webu importá, webu chakinan. Sí, pasobra e webu sí ta bará na prijs di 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 gobierno, no? Sí, sí, sigur mi sí. Na ok. Pan sí masha tin nan si nan. No, pan sí nan laga los, sí, sí, pasobra esei ta. Ok, nos bin bek riba nos programa pa nos bai aterisá. Nuebe di bintitres, djaluna bo ta kuminsá e tres seshonnan di akseso, bintitres, dos ku nuebe. Yes. Tera Korá, seis pa ocho, transporte t'ei bintisinku hende. Yes. De un chero a bisa hopi kois. Sí. Bo a bisa tur kos. Hende na e mes ta sigui e informashon tambe over e siguiente E stapnan. siguiente stapnan ku kaminda ta bin enteramente mas kos, basikamente ta kon manehá bo Sí. sèn. Awor ki nos tin promé grupo binti hende kaba, ku nan sobra masha lugá, binti tòg, mas o ménos. Sí. Anto p'e otro gruponan por inskribí. Nan ta kuminsá un be un be, pero inskribí pa bon keda afó. P'esei mi ke bai, di bo, di e ta akseso nan ta inskribí? Sí, si e ta Anto akseso. esun nan di bo? Ta akseso, akseso ta haci voortraject. Ah, ok, anto voortraject ta inschrijven tur Sí, inschrijving, intake, sa, Ok, anto registra esei tur e cosnan. inschrijven ta kantooruren de whole, de whole day? Sí. Ke ben Sí, ter di dia ocho di pa ocho pa sinku. Ocho Sí, pa bo por sinku. manda mail tambe, manda WhatsApp, basta bo manda bo informacionnan, se, Sí. tambe se ka nos, nos ta zorg pa nan. Sí, E solamente. meta ta pa nos kria 27 mil, mera fenchi. Ta bisa tur lesa tur kos, nan ta wak tur kos y tambe pidi shete mil, ojalá nos logra esunnan di Ibis Road. Bo ta bay kana pidi sèn. Solo ku ta por traha duru tam. No mester kana pidi sèn, bay traha, krea, bira ondernemer, bira empresario. I mi mes ta un ehèmpel di tradishon di famia ku empresa pone ku loke ta kaminda e tabla. I tin hende bo sa, mira kere nochi hendenan no ke, tin hende mester hende pa yuda nan habri nan bista. Tambe. Pasobra nos, nos haña nos situashon. Ora nos a buska hende pa traha na tienda pa konsumidó, un un juffrouw a mèldu su mes an, pero mi a mira ya e ta pa e funkshon ei, pero mi a mira tur su talentonan. Anto mi di k'e, hey, bo tin talento, dikon bo no ta us'é? Anto e ta puntra mi kiko e tin ku hasi. Anto ora mi di kuné, simplemente nos ta bai pone un atvertensia di bo talentonan, so mi sa ku na Boneiru tin hopi hende mester hende den e ramo ei, den ramo ei di kuida hende grandi entre otro. Anto ora mi di kuné, ki ora bo kaba. Mi ta mustra bo tambe kuantu bo por kumpra pa ora, anto bo ta bai KVK laga nan siña bo kiko bo tin hasi pa bo bo mes kompania. Ewel pa tardi mes e di ku mi, wow! Kuantu e ta yam'é? Tantu! Anto e ta por a skohe kuater òf sinku so. Anto mi a top'é poko dia ta bisa mi happy pasobra mi mes ta bas, mi mes tin E sèn. tin mes su sèn, mes ta run su Sí, sèn. e di ku mi dos aña òf un aña, mi ta kòrda presis, ma kana asina aki, òmos si mi no a topa bo lo mi no Bo mira buska e hende koe. pa mi trase kachi. En bes e tin e trabou den su man. Sí. E tin e liña e pisca den su man, e ta buska e Exacto, pa pero capta. ta mester un hende pa habri wowo, Habri pa wowo, mira e dice. liña y hey, cuminsa mand'é pa su tin pisca e fondo ta warda bo. Shen shen. Sí. Un miyon di danki. Hopi inspirativo, hopi contagioso boso nan programa, boso a mes mira con nan yama. Nos mester traha mas. Sí. Nos ta Sí, sí. reviva, nos ta reviva esun Nos ta bieu. revive, sí, sí, Nos sí. mester traha huntu, no separa. Tambe mi tin cu menciona e manera con nan por tuma contacto cu ta importante. Bisa bo te. Sí, e number ta 701 5274. 701 5274. 5274. Ok. Sí. Ok. Tur hende a tende? 701 5274 ta akseso, bo por bai personal, bo por manda mail, bai inskribí pa e kurso aki pa bo bira konsiente, resiliente i resistensia i sa bo propio derechonan komo konsumidó. Danki shownan, éksito. Masha danki p'e chèns. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.